Oh, masalah né. Oh, juru. Berarti bagaimana kita mengenai kita? Bagatal né, bagatal. Bagas naik. Udah main aja yang gatal. Ibu juragan seberau, ci bareng meriah usah-usah. Jadi, Bu panas né. Sedot langsung. Mudah panas. Apa beli wah kentut? Yén wah beli kentut kan wah minta maaf. Kentut beli kén wah, wah memaafkan. Kita hidup kan saling maaf memaafkan. Asah, asih asu. Paras-paras terpunayo. Selulung sembilan tako. Amin. Jani, Bu. Bang tempo. Tumbang banget, kan. Wah, Ji. Kan mana mai? Semua orang. Dia pasti mai. Ujang ni lah dini. Oh, dini nanti. Ingat dia pasti si Mang Lingkung dia deh. Mas senjata dia. Nah, mas senjata, mas senjata. Dan iban kan paling sakti ya. Masih mati cepot. Lo nak mati dino. Dong, kan. Dong, bang, bang, kan. Ya, nen malu. Emosi cing mati awai. Ya, nen malu, malu, malu. Malu, malu itu, kan. Eh, makan deh. Mati wasit, yang makan deh, kan. Eh, udah, udah, udah. Tunjang bulan, tunjang berat, Pak, bulan sama wan. Eh, buang aja. Boleh lawan, buang, buang aja. Yang wan tinggi. Belum, Leng. Kalau saya betul buang, yang ini boleh muncul senjata mati kalau hidup, eh. Dong, masalahnya apa nih? Tadi gua telepon dulu, anjir. Ini demi cuma yang itu, dong, lemon-lemon itu. Buang senjata, jadi dibutuh senjata, mati kalau hidup, eh. Masakan sekarang, men. Dayu no tau, dayu no tau, eh. Senjata udah di jang. Jang orang mangko bang ulah wae. Apa itu? Kalau siap, kita kamu ngaku. Mun makan, aku garpu. Senjata mundur dulu, nih. Poin dulu, eh. Telu. Telu dan lu. Telu. Lu. Senjata mundur dulu. Rawat, rawat, mati yang itu. Belum mati. Aja, anti wani, aja, anti wani. Nih, nih. Apa? Iki kengkeng nih. Dengerin kita bakal bawa dia jurus yang ini. Dipikir. Motiwane mau tebak mau gelis. Dia bangan tebak mau deh. Aja di luar nih. Oh, sekarang tiada maaf bagi Markus. Jurus naga puspa Kresna ini. Dipikir. Bungut ini mau kudus, mapak kumat mulus suil bungut ya. Marang tebak begit. Kali begit, wak, neh. Wak. Brengsek. Masa wak boleh beli berketang nih. Aduh, yang kena dulu. Kuan seger. Hah? Bungut kloset tadi mau yang mana? Situ jadi. Yang boji. Kita jadi dia cuma itu. Bodoh mau yang boji yang memang takon. Boji nak tahu seperti ini. Apa masalahnya? Ada nak ini kenal sedang ini. Ini kan? Tawang ini. Tangkal menyaburan. Apa masalahnya? Pokoknya. Ini. Pokoknya menyaburan. Tawang. Anggon muruk masilat niki. Mas nyedo. Mas sekarang nih, sekarang. Kali masih mandi cepok. Nyedo. Nyedo. Ini motor, motor, motor. Bawa apa sini? Pulang sih, nih. Ini, Ju. Ulin, Pak. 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 Ulin, Pak. Pak. Perintis kulong nih, suan lurus orang gitu. Jis apa, eh? Naga Puspa Kresna. Naga Pemariat. Kenapa? Ing. Tanah kecongcong. Kan ruas monyet. Ah, terus pemungkas ke suan. Jis apa, eh? Si tiang ini. Ke perintis jantung. Si tiang ini siap. Pasti kena. Ing. Bin tanah kecongcong, bedak pasang wah, wah, bulan. Cina tahu, boleh, ya. Jadi si wangin. Ya, si wangin. Masih mati cepok. Buat mesum, ya, jurus melincar, Ci. Beda jurus pinaan, tuh. Ah, di dangkir jurus pinaan. Melincer. Dia tepis dengan tepis maut. Tepis maut, lawan tepis. Ya, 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 ya. Tas, tepis dengan tepis maut. Pasti saya kena apa? Kena. Tuan bawa dan ke jalan. Baru berpat-pat lah bangun nih. Jurus tembak oleh jiwa ada. Tugas latihan di lapangan tadi manjur jurus jiwa apa mesiat dan senyap dulu. Artinya jurus nyawain maju dari sama mesiat. Lawan balik. Ini mesti itu meset-set hidup nih. Hidup jadi bumi ini, ujang hidup ke bumi ini, ujang hidup ke bumi ini. Jawa, aku kenal ya, Wan. Ya, nah, itu ini orang Jawa nih. Ini lengah, ini lengah, ini lengah, sudut corner, sing ngerti, sing ngerti, loki. Ujang hidup di bumi ini. Ke saya megang foto nahan pario jeno. Pol ini. Iraga hidup di bumi ini untuk menghilangkan segala papa neraka. Iraga hidup samsara nih. Ujang samsara. Samsara itu punarbawa, kayu ulang-ulang. Iraga lengkapnya ulian ulin menin awak di bumi ini. Gitu. Gitu. Di suba Sang Hyang Atma, ring tuur memang suba ngantek Sang Hyang Atma mabesin ngajak badan kasar, terus metu badan awija. Awija itu? Kegelapan, engsap Sang Hyang Atma ring pujon itu. Gitu. Tepuk kemewahan bumi. Mewah bumi, genep ada bumi, bumi, engsap pujon itu. Tapi hidup niki dadi budak, dadi pembantu. Nyén pembantu. Kita. Si budak kita nya gitu ini, oh, buman pis, belanja si buman belanja, biar ada pis. Begitu buman pis, biar belanja si. Cuma bola si, buman makan, bar, biar kenang, biar kenang, biar tepung. Sudah si jadi budak kita. Oh, gitu. Saja tu. Mau kota gini. Mau orang. Men iraga magama dasar magama udah apa? Apa? Srada. Men ci mangrasa awak magama Hindu, patut ajaran agama Hindu tu gugu. Tu bungut ci orang awak ci magama tapi ajaran agama sing gugu ci, kuda ento magama. Ci pedih, eh. Sing ci pedih orang ci. Ci mau glam ci nih. Mungkin. Glam. Di tawang ci. Wih, tenang, ci mau tawang, saya kan paranormal saya. Oh, paranormal. Nen normal sih, kan sih parah, ya. Saya kan belajar sastra, sastra, padahal sastra, mungguh, tak prinsip, ngerti tau. Engkén lah di sastra, eh. Iya, ada nak gelem. Jenengné semeng litih, meklus putih, leset. Cerita mangsap jenengné. Sakit berapa kilo? Iya, bodoh. Salah déwa. Salah déwa. Salah déwa tuh. Yén ada nak meklus kuning. Salah, salah, bicara tuh, salah nih. Maksud, maksud, buruk itu kalau. Meklus barak. Sakit keturunan. Ngidas kembali tuh, meklus seneng dokter, ngidas kembali. Dia keturun tuh. Iya, meklus lem. Apa ya? Mau kenap tawang dina. Daya nu maleng lem nih. Nggih. Saut jeneng nih, semeng. Matane tengok belas. Rida lucu matane. Boknya asik pati. Nasi sing jalan. Ruang-ruang otaknya tuh, jantung tuk-tuk tuh. Sakit apa tuh? Sakit liung autas namanya. Asal jadi cuma liung autas namanya. Gitu betul. Pokoknya gitu, kita ini namanya makan apa berpikir. Hidup kira-kira santai, tenang aja pikir. Si gelap di yang pikir nih. Bes liu benci mikir. Itu di pangla mobil itu dulu, ya, ya, mobil itu dulu, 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 pikir sih, sesuai dengan kemampuan, jangan sih stres sih, liwat stres depresi gitu kan. Ngacok, ngacok tuh. Makanya tuh, Sesuaikan dengan kemampuan. Kemampuan sih non, ketimpal ukuran. Oh, gitu. Gitu. Begitu dulu, sama lu, raga begitu dulu, begitu dulu. Usah tidak sih. Oh, begitu. Putra Surya paling, engkau ini, rakyatnya sasaran. Terus sasaran gajah, perlu sama gajah, lalu mati dengan maka ci berpikir ci, rakyat kan sasaran berhenti. Kemelan ada ukun. Itu benar, melajah ini penting, melajah tak bagus. Tapi melajah itu moral kan bagus. Dua bagian dapat moral bagus, kéwa. Apa itu? Bom ngaé ci keplung, jadi udah bangko di balik lah. Itu ada moral sing bagus, moral sing agama. Aduh, pocong ci mah agama ketemu unut ci ngerti, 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 mah ngerti. Mau teman mau wacana ini nah. Ngerti.